Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 25 tarík Julai 2020, Azadi TVr fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. NLD elekcónot tíai nofarér hoór Mimbiyat. Bormár fulicoré fán diyé de híyanot insáni hókor dhaye tonkid gorér Japanoré. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibolla añárar YouTube ceneloré sabskraib goró, ar hañsattú asé de bel aikon gán sibi do, ar añárar sócal midiyar pejoré yó folo gorí faribá. Hóboror tofsil. Mimbiyar thaunot honó kendidet ókkol The National League for Democracy, NLD r torfóttu notiyadde híyanolla aiyédde elekcónot hissá loi faribóu de dahá nozar. Arkanor hótonuwán thaunottu 16wán thaunolla kendidet faiyé, ar híinot elekcónot hissá loibóu, ar Mimbiyat nofade híyanolla loi nofarér hoói aikkabot asé de NLD ciyarmen U Sa Shwe Kyaw ye hoiyé. Ar 2015or elekcón NLD ye ziti, ar hítara decór maincór hálot bodolibóu hoói wada goijjíl de asé. Lekin ehón wada híin mozin decót honó kisímor bodola dahá nozar, ar híinor zoriya manúic ókkol NLD r uore bicí mayus de dahá zar. Hár elakat NLD zitibar emkan asé, lekin Arkanot NLD r mukamuki ANP parti asé, ar Arkanot ehón Rohingya ókkoloré decóttu nelai di sirif Mog asé de hísafe ANP zitibar bec cans asé de híyan siyasi maher ókkole hoór. Bormát aiyédde elekcón ei bosóror Novembarot óibar hotá asé, ar híba kúla hala óibou hoói hókumote dabi gorér, lekin dec bidecór siyasi maher ókkolor hotá mozin decór hár koum ókkole vótot hissá nolodde híyanolla vót óibou de híba sóiyi noóibou hoói andacá zahér gorér. Bormár fulicor garí adde taalukator saman ókkol kinibólla Japane 100 miliyon yen dibou hoiyé de híyanor mamalat insáni hókor dhaye ókkole tonkid gorér. Plan yián Japanor bidecór uzire ei macór 2 taríkot elan goijjé, ar Bormár fulicoré noiya zobanar saman ókkol kinibólla thiañ iín dibou buli hoiyé. Ar Bormár fulicoré endilla thiañ iín decór maincór hefazot adde ham ókkol fulice cúndor gorí gorí fare fán dibou buli Bormát asé de Japanor embasir torfóttu hoiyé. Lekin Bormár fulice Bormár zalem militari loi Rohingya ókkoloré bicí lamba thaim loti jenosaid gorát hissádar asé de híyanolla endilla fán ibáre Human Rights Watch e Japanoré tonkid goijjé. Bormár dhoilla hókumotoré Japane modot gorédde híin oinor uore petrol dháler fán ór hoói Human Rights Watch or Esiyar dhairektor Brad Adams e hoiyé. Bormár zalem fulicoré thiañ di fán gorattún aró Japanottú jenosaidor cíkar boinné de Rohingya ókkoloré modot gorón saá hoói Adams e hoiyé. Bormát 2008ot Bormár zalem militariye banaiyé de kanun mozin Bormár fulico militari odhar loi sole de híyan Japanor hókumotoré yad gorái diyé HRW ye. Ar baade 2012 loti cúru gorí hár Bormár militari oparecon ziín Arkanot óiye híinot Bormár fulic ókkol cámil accíl. Ar ehón 19 mac fán Mog bagi Arkan Armi loi Bormár zalem militarir larái soledde híbató Bormár fulicor fuain hissádar hísafe asé de híyan deháiye. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimor uore hóbor faibólla añárar Azadi TVr website, Azadi TVr Facebook ar Twitter ore yó folo gorí faribá. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.